What up, Tunas? Welcome to my school. It's sunao here. 今日なんですけども、オンライン英会話で何を話したらいいのかっていうテーマについてお話ししていきたいと思います。始めたはいいけど、何を話したらいいかわからないんです。それに使えるサイトとどんな風に話を広げていったらいいのかっていうのを実際にね、僕のオンライン英会話の先生とオンライン英会話をした動画を使いながら説明していけたらなと思います。始める前にですね、1点注意していただきたい点がありまして、オンライン英会話をしている時にオンライン英会話の先生を毎回変える人っていうのがいるんですけれども、これはねできればやめていただきたいです。なんでかっていうと、スピードデーティングみたいになって毎回自己紹介とか自分のことを説明するのに時間を取られてしまうんですね。でこれ最初はいいかもしれないんですけども、だんだん定型になってきて、ただのもったいない何分間とか下手すると10分間とかになってしまうので、できればですね同じ先生を選んでレッスンをしていただきたいです。そうするとね、逆にその先生が自分の苦手を理解してくれてるので、毎回改善案とかを提案してくれたりとか、こういう方法がいいよとか、こういうアプリがいいよとか、教材がいいよっていうのを教えてくれるようになるんですね。だからね、なるべくお気に入りの先生を2、3人ですね見つけていただいて、その先生のレッスンを定期的に受けていただくっていうのがいいんじゃないかなと思います。先生の選び方っていうのはですね、ブログの記事に書いてありますので、気になる人はですね概要欄に貼っておくので、よかったらそちらも見ていただければなと思います。それではですね、早速オンライン英会話でどういった会話をしていくのかっていうのを紹介していきたいと思います。基本的にはですね、会話っていうのはキャッチボールなんですね。なので一番最初は投げるこのボール、トピックを決めます。それでですね、このトピックについて結構困る人が多いので、今日はですね僕のこのオンライン英会話の先生に教えてもらったサイトを使いながら会話をオンライン英会話をしてみましたので、解説もねところどころに挟みながら紹介していきますので、それを一緒に見ていければなと思います。ということで Let's dive in. What do you think is the best age to have children? Interesting question. I mean, I guess maybe it's getting older, I guess, but nowadays, right? So I would say like 30 to 35, so that you can afford to have children, and also you can have, how do you say, you can hire the person who take care of the children. Yeah, so you would call those nannies. Yeah, nannies, yes. Yeah, and you could just say that, once you're 30 or 35 and you have more money, you can hire people to help you with the children. Okay. Yeah. That's what I wanted to say. Maybe yeah, and in the United States, over the past 40 or 50 years, people have been having children later and later. In Japan too. Yeah, I think that's going on in like most of the developed world, Western Europe, the US, Canada, Japan. Yeah, because if you have children, like when you were young, you can't kind of afford it. Afford them? Yeah, afford them. Afford them, yeah. はい、ということでですね、今回のトピックは What do you think is the best age to have children? 子供を持つ年齢は何歳がいいと思いますかっていうトピックでしたね。まずですね、オンライン英会話っていうのはレッスンで教えてもらう側っていうのもあるんですけども、とにかく最初は自分の考えを述べましょう。じゃないとね、会話始まらないので、自分の意見をしっかり述べるっていうのが前提の上で、今回注目してほしいポイントが2点あります。1点目がですね、今回僕がですね、何っていうワードをね、忘れてしまっていたので、How do I say? あれなんて言ったっけと言って、で、さらにその後に、You can hire a person who take care of children というふうにですね、他のその単語を説明しているんですね、文章で。で、そうすると先生が、何のことねっていう感じで今回説明してくれたと。こういうね、単語が出てこないことって絶対にあるので、自分の他の言葉でね、説明できるように練習していくっていうのも大事かなと思います。で、ポイント2なんですけども、若い頃に子供を持つと余裕がないよねっていう話をしているんですけども、ここで僕が You can't afford it or afford them っていう言い方をしてるんですね。で、it か them か分からない、悩んでるっていう部分なんですけれども、そこで先生がafford them だよっていうふうに教えてくれてます。こうね、悩んだ場合とかも which one is correct? A or B みたいな感じで、ね、質問するとオンライン英会話の中でね、いいんじゃないかなというふうに思います。それではですね、続き参ります。Alright, are you ready to move on? Yeah, sure. Have you ever lied about your age? Yes, I did a couple of times when I was young to buy booze. When I was 16, I'm not gonna lie to you. I did. But what's not the anymore. drinking age in Japan? Is it 21 or younger?
Younger, 20 actually. Okay. Yeah, so when I was 16, I'm not sure I can post this, but I'm yes, sure you'll be yeah, okay. yeah. How about you? Have you ever Oh lied about your yeah, age? I've lied for that exact reason. In fact, I used to have a what's called a fake ID. Yeah, that it's very common in the States, right? Yeah, or it used to be. So the government's gotten a lot stricter about how they Oh, manufacture those IDs, so that it's harder now to like falsify it. But when I was younger in the 1980s, I mean, it was easy to get a fake ID so that you could buy alcohol. はい、今回のテーマはですね Have you ever lied about your age? 自分の年齢に嘘をついたことありますかというテーマだったんですけども、まあ僕の話としては、まあ若かりし頃に実は嘘をついたことがありまして、まあね、時効であることを祈りますという感じだったんですけども、まあもうね、10年以上も前の話なので、時効であることを祈りつつなんですが、で、今回注目してほしいのは僕がこう自分のストーリーを話した後に How about you? っていう風に聞いてるんですね。冒頭でも話したんですけれども、会話ってキャッチボールなので相手に興味を持つっていうことが非常に大事なんですね。でね、面白いもので相手の話を聞けば聞くほど相手に興味って湧いてくるものなんですよ。まあ相手が面白い人であればですよ。興味を持てるような人であればってことなんですけど。だからね、こう興味を持てるような先生を見つけられると自分のこう会話っていうのもスムーズになってきて楽しくなってくるんじゃないかなというふうに思います。ここからはね、若干年について嘘をつくって話の余談になるんですけど、まあ面白かったのでちょっとついでに見てください。I got an American friend who is from, I forgot where he's from, but like maybe Arizona or Atlanta or something like that. So I met him like 5 years ago and then he got like fake ID. So I actually didn't know his age. So, but for me, he looked older than his age. Then there was a time I had I had to ask him his age. Then I asked his age and he was like, I'm 19 actually, but I got a fake ID so I can like, I was like, what? I see people that are older who lie about their age, especially. So these days in the United States, it's pretty common to look for girlfriends and boyfriends on these, mobile apps like Tinder. And people are always lying about their age. I mean, you've got some 45-year-old woman on there saying she's 35 and she puts photographs that are 8 or 9 or 10 years old. Yeah, maybe a little bit with filter. Yeah, and the men do the same thing. Okay. I know that this guy that's my age, and he constantly lies about how old he is. I'm like, dude, at some point, the girl's going to find out that you're 10 years older than you're saying you are. Yeah, when you meet them, yeah, definitely they got to find out. Yeah. So it's better just to be honest. Yeah, I agree with you. Unless you're 18 and you're trying to buy alcohol. But when you're older and you're trying to tell a man or woman that you're romantically interested in that you're 10 years younger, it's just better. And actually, you don't have to lie about your age when you're older. Being mature is kind of advantage to go on a date, actually. Yeah, I mean there are a lot of women that prefer men that are somewhat older than they are. Yeah. こんな感じで結構この会話広がって長くなっちゃったんですけども、この先生がね言ってて面白い話がありまして、会話ってねこう植物の種に水をあげるようなものなんだよと。だからこの一つのトピックについて、今回は年について嘘をついたことがありますかっていうトピックだったんですけど、これにこう水をあげて植物を育てていくようなイメージだと。だからねこうお互いの経験とか知識っていうのをこう交換していくこと、ね、水をこうトピックにあげていくことで素敵なこう木がなっていくと。でこうやって会話を作り上げていくんだよって話をしてたんですけども、こんな感じでね会話っていうのを作っていただけると、オンライン英会話で話すことも困らなくなるかなというふうに思います。それではですね、次の質問に行ってまいりましょう。All right, let's go to the next question. So how old were you when you left home? So I was 19 actually. Yeah, I went to university, so I moved out from the city. Yeah, and that's kind of the way things are in the United States as well. People generally start university when they are 18, and that's when they leave home. It's pretty common in the United States for kids to leave the city where they're from and go to a university that's located somewhere else. Do parents sometimes stop them
from leaving the house? Yeah, so in the United States, it's almost the opposite. It's like, okay, Ooh. you're 18 now, get out of my house. You can support yourself. But they But still pay for their how do I say it? Like their lesson fees, right? How do I say lesson fees? yeah, so we would call that university tuition. University tuition. They still pay for university tuitions, right? Usually, I mean, and if they're not able to pay for all of it, they will help their children cover some of the expenses. And then maybe the kids need to get student loans or apply for scholarships or some other type of financial aid to make up the difference that the parents can't cover or pay for. But parents usually feel obligated to pay for their kids' university in the United States. ここではですね、日本はこうだけど、アメリカはこうどうなのみたいな話をしてるんですね。まあ日本だと両親が子供が出ていくのを止める人が割といるけれども、アメリカだとどうなのっていう話だったんですが、もちろん個人差はあると思いますよ。まあ特に僕の家なんかはね、大学生になって家を出ていくっていう時はね、父はもう、いってらっしゃいっていう、もう心よくね、送り出して、まあ男の子女の子もあると思うんですけれども、まあ個人差あると思うんですけど、で一方でアメリカはまあもう18歳になったら独立させないと、もう support yourself, be independent みたいな感じで追い出されますよっていう話でした。こういったね、まあ文化っていうんですかね、まあ習慣とかの違いっていうのもまあ話すポイントとしては面白いポイントになるんじゃないかなと思います。またこの場面でですね、tuition っていう単語がまた僕出てこなかったんですね。で確実に違うんだけれども、言いたいニュアンスとしては lesson fee なんだけどみたいな感じで説明しました。でそしたら先生がtuition のことねみたいな感じで提案してくれてますね。でまあこんな感じでね、やっぱ定期的に使ってない単語って忘れちゃうので、出てこなかったらもちろん聞くのもいいですし、自分で調べたりしてみてですね、次回以降というか、まあ、この会話の中で使ってもいいんですけども、どんどんまた使っていくと覚えるようになるので、一回ね忘れて入ってきたワードは使い直してみるっていうのはおすすめですね。tuition。それでは次の会話ですね。 But do they have to pay the scholarship back to the country or the university? So scholarships and grants and things like that do not have to be repaid. If it's a student loan, then loans do have to be repaid. Okay, so it's different from Japan because we have to pay back to the country. I had a student from Japan here on Cambly who worked at a university, and that's what she told me, that scholarships in Japan normally have to be repaid. Yeah, so I'm still repaying my scholarship. So, yeah, Right. It's not that much, but it's still burden on my shoulder. Yeah, that's right. ここなんですけども、日本の奨学金は奨学金とは呼ばないっていう問題ですね。今回は scholarships, grants と student loan の話ですね。日本だと奨学金って呼んでるんですけども、奨学金は直訳すると scholarships って言うんですけれども、scholarships の定義は you don't have to repay なんですよ。で、you have to repay っていうのはアメリカ英語では、student loan っていうんですね。なので日本の奨学金スカラシップスっていうのは基本的には返さなきゃいけないのでスチューデントローンなんですよ。まあこの辺の会話のズレっていうのはね、直訳に騙されないっていうそのニュアンスとかその背景っていうのも理解するっていうのも意識していただくといいんじゃないかなと思います。ではですね、その次行ってみましょう。All right. What's the best age to be? I enjoy every age, so I'm the best age now. Maybe I was the best age now, then I will be the best age, I guess. I don't know. Okay. What do you think? For me, I mean, being a man, I'd say like 35 might 35. be the best age. I mean, you're kind of older and you're somewhat more mature, but you're not old. You're older, but you're not old. I mean, like, I'm not that, age, so I can't, say anything, but See, I think like 30 to 35 is when a man is probably at his prime. Yeah. Women, it's probably younger, 22 to 28, maybe 24 to 28. But actually, a lot of people from my company, like who are older than me, told me like 40 is the best age, like to work. Like you got a lot of experience and you got energy, so the 40 is the best age. Then if you hit that 40, you going down a little. You feel like Yeah. your body is like how do I say, decaying. Yeah, or deteriorating. Deteriorating. Yeah, deteriorating.
Can you spell that on the chat? Yeah. Deteriorating. To deteriorate. To deteriorate. Yeah. Deteriorate. It's kind of a hard word to pronounce correctly. And you could also say, it feels like your body is decaying. Decaying. Yeah, you could use that too. Yeah, my mentor was telling me that. He was like 60, so he was telling me like, you work hard until 40, then if you hit 40, your body and your like motivation is decaying. Deteriorating. Until then, you're gonna work hard as much as you can. はい、今回もですね、わからない単語が出てきました。今回はですね、スペルもわからなかったので、Can you spell that? と言ってチャットの方にね、打ち込んでもらったんですね。で、さらにですね、その後、発音もわからなかったので、発音も言ってもらいました。発音の聞き方としては、How do you pronounce the word? とかですね、そんな感じで、How do you pronounce the word? って言って、その場でね、その単語の発音とかも聞いていただくといいんじゃないかなというふうに思います。で、もしですね、その場で聞き取れなかったとしても、オンライン英会話のいいところは後で動画で見直すことができるので、もしね聞き取れなかったとしても動画で後で復習するといいんじゃないかなと思います。そしてですね、今回は教わった単語をそのまま使いましたね。Your body and motivation starts decaying or deteriorating. こんな風にね、さっきも言ったんですけれども、学んだ単語をそのまま使うとどんどん自分の単語になってきますので、こういった学んだ単語はですね、使えるところがあればどんどん使っていただくと、オンライン英会話をね、より有効に使っていただけるかなと思います。それでは次です。Well, and he's certainly right in the fact that when you're in your 20s and 30s, you probably have more energy, more motivation, and more drive than you do when you get a little bit older. When you get older, your focus kind of changes. You're like, wow, I'm 50 years old. How much longer am I going to be healthy enough to do a lot of things that I would like to do? Travel, things like that. Yeah, because you kind of start to realize, okay, I'm not going to live forever. And my window of opportunity, every year that goes by, my window of opportunity gets smaller and smaller. So I need to quit working so much and maybe do some of these other things that are also important. True. こんな感じでですね、50歳を過ぎると人生の残された時間についてより深く考えるようになる。ありがたいお話をしてもらったんですけども、これですね、オンライン英会話っていうのは英語だけを学ぶのでなくて、相手の考え方とか文化とか習慣っていうのも学ぶのにもとてもいいツールなんですね。で、そういう話をしていくと、もちろん会話に困るっていうこともなかなかないですし、本当にね、楽しんで学んでいただけるのでおすすめです。もしですね、会話に困ってるよっていう方はですね、今回紹介させていただいた内容を意識してですね、今後取り組んでいただけると、より有意義にオンライン英会話を使っていただけるんじゃないかなと思います。もしですね、オンライン英会話始めてないよっていう方で興味があるよっていう方ですね、僕はね、Camblyさんのオンライン英会話使ってるんですけれども、僕のコードを使っていただくと、普通はですね、無料レッスンが1回のところ2回になるんで、よかったらね、僕のコードも使って試していただけるとなと思います。詳細は概要欄に貼っておきますんで、よかったら使ってみてください。ということで、Thanks for watching. If you liked what you saw, please dive into the like button, leave a comment, make sure to subscribe, check out my Instagram, then I'll see you guys in my next video. Bye, Tunes.